Shalom, horta manginang. Pagipang musita di programon, imang program ibadah pertangyangan di tanggal 10 Mei 2026 di Minggu Rogate, manang Minggu Martangiang. Turpuni jamita di pertangyangan ta dibuat sian kitab Job bidu tolu mamuka sinaya 26 tolas suai tolu di bagasan topik ni minggu dang masot martangiang atau tetap berdoa. Turpuni jamita boy mata jaha di kolom deskripsi songon ma penjelasan di khotbah. Turpuni jamita tadi bodarion ima hata na di pasahat si Elihu sahalak sian opat halak dongan ni si Job nama mudai si Job ujuna masa parukila bolot tu ibana. Si Elihuon tardok na uposo siya nakadongan na asing. Ale tumpe na uposo ibana di barani hon ibana do pasahaton hatana tu si Job. Aha bocirna ala adong padohan ni si Job nasala menurut ibana. Dia sia adong dibagi si Elihu di do si Job songonon. Na botor doau dang marpipot na daulat doau jala dang marhajahaton. Aku bersih, aku tidak melakukan pelanggaran, aku suci, aku tidak ada kesalahan ini bana. Nah, jadi di pati kursi Elihu mahatan si Jopon. Di dokma dia 12 ida ma apala di sima dang ha pinako ima lusutuho. Ayu balga si tuturo de bata si jolma nagalei. Buasa matung marnarita ho dopak nibana. Ala sonia lusanna ho taringot tu pabenana sudenai. Sesungguhnya dalam hal itu engkau tidak benar. Demikianlah sanggahanku kepadamu. Karena Allah itu lebih besar daripada manusia. Mengapa engkau berbantah dengan dia bahwa dia tidak menjawab segala perkataanmu? Jadi menurut si Elihu, ditiki ro parkilan lalap do si Jopon pasti tokot dirina. Gabe debataro di salahun di bana. Taringot tu si taunon nai. Seolah-olah Allah tidak adil kepadanya. Ise maharwa hita marado pun debata. Gabi saya ta protes haputusan di debata. Boy do harwa ta batal hon haputusan di debata. Allah itu lebih besar daripada manusia sehingga Allah tidak perlu mempertanggungjawabkan perbuatannya kepada manusia. Nah, tabar mahaturan yang terputar di sana manginang dang adong jolmai nasi kop nin napadoha di hata batak. Semua orang pasti memiliki kekurangan. Tidak ada yang sempurna kecuali Tuhan. HP di rohani si Job, mulut Allah sudah akapatin di debata. Gabi pitoran di debata mahita. Langsung dia pe burjudi jolma mangaraduti akapatin di debata. Datung gabi jolma naso mardosa ibana. Adido apostol Yohanes do di sada Yohanes sada walu. Mulut adok naso adong dosata. Tapa oto-oto do dirita. Jeladang di bangsa kita asitongani. On mana so da rohani si Job. Ai sangaro di ibana na botor jelana sitong di ibana. Amanginang daudo sumangap di bata maribakot jolma. Oleh karena itu standar kebenaran Allah juga pasti lebih tinggi dari standar kebenaran manusia. Daripada sibuk pasti tokot diri tumagon mamartangia kita. Tapatoro maderita dia rupa di debata mengido asini rohani debata. Didok dia ada pronom mula martangiang ibana tu debata jadi asia-asian nama ibana. Lapatan na di halo mohon debata do akajolma na olo patoruho dirina. Jala na olo mangaleho dirina di uluhon. Dang adong ibar ni parjahat do partigor di joloni debata. Sudedo nasa jolma di haholong debata. Karya penebusan di kayu salib berlaku untuk semua orang. Dang adong jolma naso ditubus debata. Jadi dang adong masa di hita halak na persea tarlumobi di pengatusian ni halak Lutheran. Namandok songonon. Allah tidak berkenan kepada orang berdosa. Manang penebusan di kayu salib hanya berlaku untuk sebagian orang saja. Aitakas do di Yohanes todak sepronom. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, lapatanna dihaholongi di batado sudena sana adong di portibion. Akajolma dohot pinahan ro di tanoon dihaholongi di bata. Jadi dang adong istilah hukum karma di halap na persea. Isarana mula sa diarsai ho dodonganmu ikut jupangmu haduan suman songon na dibahami tu jolma. Sebab Tuhan bukan pendendam dan dia tidak pernah merencanakan kemalangan bagi manusia. Di dosi Elihu do di ayat 20 itu, alai dang di balason di bana tuau hobar tu pabahinakku. Jadi mula songoni buah sama adong kemalangan. Buah sama ikon haro adong parukilan. Aka parukilan ni manginang ima dalani debata paingotok kita asa marhamu bawni roha. Jala di bagasan perkuloni adong do debata disi. Allah hadir di tengah-tengah penderitaan yang kita lalui. Diuduti musi dia tol busara di disi. Tangyangi margogo doi mano paroha manang parange na tinggil atau hati yang mau mendengarkan. Amanginang adong sadapat doa di hati Indonesia mandok. Orang kalau sudah merasa dirinya paling benar susah untuk diperbaiki. Di tonahon si Elihu do tu si Job asa marroha na tinggil ibana mau mendengarkan. Ai parbinoto na sundo debata jala suntigor. Dang olo ibana mardikan. Allah tidak pernah berpihak atau pilih kasih terhadap manusia. Dengarkanlah nasihat agar engkau diterangi oleh cahaya kehidupan. Nasi pasaton di jamita menginang na parjolo dang ha sigatan ni jolma akadalan ni debata.
Allah bekerja dengan cara yang sulit untuk dipahami oleh manusia. Ditugu-tugu di batado sa sitong na jolmai. Asalam tatada dirina, marhite-hite parmipion, halongangan, dohot aka parukilon. Jadi inda ada upani dosa anggo parkilonia manginang. Alai dalane di batadoi paingotok kita jolma, asa satia jala toktong marpakirimo tuibana. Alani iya manginang, saya margogo mahita martangiang. Ay marhite tangiang do di basa-basa di batatu hita rohana hatus di sude dalanna. Jala di pauba marhata asa hobar tulomoni rohana. Dang boy tangiang ni jolmai paubahan syakap ni debata. Doa tidak bisa mengubah ketetapan Tuhan. Alai margogo do tangiangi paubahan rohani si partangiang. Gabi rohasi pangoloi na hobar tulomoni rohani debata. Tangiang do nama baik kita lam jonok tu Tuhani. Jala molodung jonok kita tu debata. Di kapibana ma tuhita nasa sakap na tu portibion sok songoni tuhita jolma. Sarupa doon songo tu jolma. Dang tu suri halak tapabua nasa rencana ni gulut tu amanginang. Jala memang naksibahir songoni. Cukup mahulat tu piga-piga halak na botosa. Jala tung di boto nasida pei dang boy disudati halaki rencanai. Ay rencanat tadui dang rencanani nasida. Napa dua hon toktong mamar serat ni roha di sudi ragam ni persoalan. Amanginang jojo dodang terjalo roha molonunga masa kasih taonon di pergulata. Isarana songon musibah manang parukila bolon. Buah sama masa tua buon. Buah sama dak tu halak. Doa rosalakku. Maka naga bediti pahot Tuhani tua wak kasih taon songonon. Ondo na masa tu si Job. Jala marsiajar mahita sian pengalaman si Job. Unang murah-murah hita mangasungi jolma. Apalagi sampai mangasungi di bata. Jaga mahita di pakatayon nang di pabahenan. Lunga gabe sifat alami ni jolma memang protes molo masa tu ibana ketidakadilan tarsongon si Job. Di do ibana buasa matung uhu moni debata au HP somar salah au in ibana di bidu 10 ayat 6 tu pitu. Di masa sisa norepe jojo do jupakta situasi songonon. Adong taberang video menang status di media sosial nama bae suguni roha. Unang mama mitor jalo-jalo kita merespon. Apalagi sampai muruk-muruk. Gabi dihata na sohata. Mari kita belajar menahan diri agar kiranya komentar-komentar atau respon kita bisa disampaikan dengan tata bahasa yang dapat diterima oleh semua orang, namun tetap mewakili apa yang kita rasakan. Sugo doroha memang molo saya dihipit na halak iba. Di padokonya kana so toho tu iba. Alai unang olo hita di paratoban rimas nibe sendiri. So tung do alani emosi saat gabi maila hita. Napatulo na manginang ulaw na dinggat do na marsaur rapon halak na porsea. Ditikiro parkila bola tu si Job, rodo akadongan na pasahaton hatana tu si Job. Alanung alamap parhatan ni si Job. Sampai dido ibana na mardikan debata. Diuhum ibana jolma na sumarsala inna. Sino na manginang taida ma adong do HP labana ni dohotan aka ulaon-ulaon perpunguan rap dohot akadongan na porsea. Gabi adong man na paingotok kita. Jala na mga puli rohata ditikiro aka persoalan di ulutta. Jala memang ikon adong do ukap ni roha lahaw majalo akasaran do kritik sendongan. Songon si Elihu salah na poso do ibana. Ala di pasat ibana do pikiran na taringo tuhatan si Job uju na marsitaonon ibana. Di do si Paulus di surat na di sada Tesalonika 5 ayat 1 sada di baheni marsi paingotan mahamu jalan marsi Pauliulian songon nang bilahen muna. Boy do lam tugu haporsiota molo ringgas sita marsaur do takadongan saha porsion. Tarlumubia ka parsauran nasihat. Saling menguatkan, saling menasehati. Songon hatan di Salomo di buku Pura Namandok. Besi menguatkan besi, manusia menguatkan sesamanya. Amin. Imaju nabi huyo kami. Mudah-mudahan mohon bui mangurupi kadongan di dalam paradihon jamita tu pertanyaan di mingguan. Tuhan Yesus memberkati. Moliate. Salam.